Ega seal rasket midagi ei ole lihtsalt. Väitsid natuke... Külme rõhe hirmus. Vaatame siin, et kui ööd hakkab rõõma, siis võtab nagu väärist kinni. Võtta pane ikka nii. Vaata ise, kas läheb või? Kui kindel ei ole. Kui nüüd, et seast ükski paistest ei läinud, nii et... No, siis tuleb ära teha, jah. Parem on ronida alt. Vingame nüüd. Vaadake hästi siis. Rahulikult. Ära. Ära siis mine, kui sa kindel ei ole. Vingame nüüd. Korda saad. Juba läheb. Aga kui ma siit kutan, siis tõmmake. Jah. Okei. Üks.